Iechyd a Gofal. Pam gweithio maes iechyd a gofal cymdeithasol? P'un ydych chi'n trin cleifion neu'n cynnal ymchwil, mae gweithio maes iechyd a gofal cymdeithasol yn golygu y byddwch chi'n gwneud gwahaniaeth mawr i fywydau pobl eraill. Mae bwrdd iechyd Powys, y cyngor Trwy'r a'r sector gwirfoddol yn cydweithio'n agos i helpu wella gwasanaethau iechyd a gofal lleol. Trwy'r gwaith hwn, mae yna gyfleoedd cyffrous iawn ar gael. Mae yna lwyth o lwybrau gyrfa. Rydym am eich gweld yn tyfu ac yn llwyddo. Felly, beth yw fy opsiynau? Mae rolau'n cynnwys nyrsys a bydwragedd, gweithwyr cymorth gofal iechyd, ffisiotherapeuddion, dietegwyr. Gallai'r rolau hyn fod wedi lleoli mewn ysbyty neu yn y gymuned. Mae rolau eraill yn cynnwys gweithwyr cymdeithasol, cyfrifwyr, arbenigwyr ydych, gofalwyr, cogyddion, seiri, trydanwyr a gyrwyr. Digon o amrywiaeth. Mae'n afanteision gwych hefyd. Ennill arian wrth ddysgu, amser i astudio, hawliau gwyliau a phenshiwn da, patrymau gweithio hyblyg, cefnogaeth iechyd meddwl, seibiannau lles, gostyngiadau hamdden a gostyngiadau gan fwytai a manwerthwyr. Byddech yn gweithio gyda staff profiadol mewn amgylcheddau cefnogol. A byddwn yn eich helpu gyrraedd nodau ar hyd y ffordd. Mae amrywiaeth enfawr o gyfleoedd ar gael. Gyda diddordeb, cysylltwch â ni. E-bostiwch Powys.HealthandCareAcademy @wales.nhs.uk